dyn nôl yn gegin rwan. Catrin, ti di creu un pryd cychwynnol starter i ni. Ti ailyn o'n felly beth sy'n ti ar ein cyfer ni? Wel ie, rhywbeth o'ch fi'n moethus nawr gyda'r eog wedi fygu, a mae hwnna wastad yn neis i gael amser nadolig, yn dweud. Felly, ni pate i ni'n mynd i wneud fan hyn, rhaid ni bach unigol ar gyfer dydd nadolig, ond mae fe'n eitha neis, ni'n mynd disgwyl mawr, falle i bawb i gael, os mae pobl yn dod draw i gael diodydd neu rhywbeth. Helpu, rhywbeth bach fwy hamddenol, yn dweud. Felly, defnyddio'r prosesydd bwyd eto, yn ffrind da i heddi. Felly, roi popeth mewn fan hyn nawr yn gynta sy'n eisiau wneud. Nawr, 400 gram o'r caws hufen fan hyn. Braser llawn. Nawr, dim eisiau rhoi lot o halen o gwbl yn hwn, achos mae hwn yn weddol hallt, a hefyd mae'r salmon yn hefyd. Felly byddwch yn ofalus ddim i ychwanegu gormod. Wedyn, 340 gram o salmon wedi botio, na gallwch chi wneud hwn eich hunan, neu gallwch chi brynu yn barod. I fod yn onest, na beth fi wedi wneud heddi. Mae fe i gael wedi i fygu hefyd sy'n mynd i ychwanegu lot o flas i'r patty. So, bydden ni jyst yn prynu i fod yn onest, jyst i gadw'r gwaith yn ysel hefyd. Hanner o hwnna'n mynd mewn, gan bod ni moyn plygu ychydig mewn i jyst i gael ansawdd gwahanol ynddo fe. A felly wedyn, 240 gram o salmon, eto cadw hanner nôl yn mynd mewn i'r prosesydd hefyd. Achos mae lot o hwnna nawr, ti'n gallu gael mae'n fargen, lot o siopen cynnig, pris dar, a salmon wedi fygu erbyn hyn, yndyn nhw? A ti'n modd, Sian, os dim rhaid i brynu'r un gore, mae modd cael y darnau bach, sy'n bach yn rhatach. Y trimmings, mae'n Na, mae fe'n mynd mewn i'r patty. Felly, hwn la nawr. A wedyn, cymysgu'r cyfan fan'na, fi'n credu bod hwnna'n iawn, achos dyn ni ddim moyn y rif fan, ynddo fe? Felly, yn y fowlen fan hyn nawr, i gymysgu'r cyfan, a mae hwn eto yn neud rhyw fath o wech pot unigol. Felly, rhoi hwn mewn fan hyn, a at hwn nawr, ni'n mynd i fod yn ychwanegu'r perlysiau fel y dill sy'n eto yn gweddi mor dda dy salmon, yr chives a'r shibwns. Nawr, ychwanegu lliw a blas, ynddo fe. Nawr, mae modd paratoi hwn 2 awr yn gynt mwyn jyst oeri ychydig, ond gallwch chi wneud 2 diwrnod yn gynt hefyd, a jyst cadw yn yr oergell. Felly, jyst cadw pethau yn syml i ni sydd eisiau wneud. Ti eisiau wneud lleia waith a phosib ar y bore, yn dwi ti'n y peth? Diw, a mae amser i fwynhau yw i, negau i fynd yn gweithio'r i galed, ynddo fe, chi'n gwybod? Felly, y gweddill o'r salmon yn mynd mewn fan'na. Ti wedi torri fe'n fan wedyn i ti? Wedi torri yn fan, a jyst i gael ansawdd gwahanol ynddo fe. A wedyn, y shibwns wedi dorri hefyd, yn weddol man. Ti wedi gael apus beth hwn, oedd pryd i hyn? Bydde neis, bydde me? Bydde. Tymod, o ie, a i fod yn onest, gallai ti wneud hwnna i weiniau yn syth ty beth. Bydde yn o'r, ond tymod, does dim problem yna. Felly wedyn, yr chives, a wedyn torri rein yn fan, os mae yna gilledd bach yn wyllt chi na hwn. Mae'r mi'n di mynd, ddo. O, diw, ydi. Fi'n credu bod e. Mae'n gorfod o waith dros y blynyddoedd. O, diw. Reit, mae'r reina mynd mewn fan'na, a wedyn y dill hefyd, te. Yn mynd mewn fan'na, yn mynd fan fan'na. A na'n syml, na gyd yw e, na'r blaswch hwn i weld fel os ych chi'n meddwl bod e'n digon halt, ond i fi mae e. Ti'n sôn am halan? A ni di adio pipur os ydy ti'n... Bydde pipur, ie, os ydy ti'n offi bach o pipur, mae hwnna'n iawn. Ti'n neud ceien, pepau hefyd, jyst rhoi bach o gic iddo fe, yn neis iawn. Ond felly fi di dewis gweini yn llestri goren do mas yn Nadolig, ynddo fe, ti'n modd? Am syniad neis! Ie, a jyst rhywbeth bach fwy special, ynddo fe. Felly mae hwnna mewn i'r gwpan. A ti'n gwybod, fi'n siŵr bod yn i gyd cwpanau as o seri, ti'n modd? Sy'n byth yn cael ei defnyddio dyddi yma? Wel, na'r peth. Ie, na ti'n fawr neis ei defnyddio nhw? Ie, a wedyn rhoi hwnna i gyd mewn fan'na. A wedyn, na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn, fel ni'n gweud, oedd e ddirno gyda chydig o salmon ar ei benne, a chydig o'r dill fan'na. O, hyfryd. A sleisan da i fara i fynd efo, ie? A sleisan da o fara, fel ti'n gweud, neu'r rolyn mawr i ti. O, ie, ta ddeg yma hwnna, ie.